Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме. Пазнаёмімся з гісторыямі артыстак, якія сталі легендамі айчыннай сцэны на выставе ў Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы. Даследуем феномен жанчыны на вайне праз шэдэўры айчынных майстроў 20 стагоддзя са збору Беларускага саюза мастакоў. Даведаемся, якімі знакавымі падзеямі насычаны 70 сезон тэатра юнага гледача. Далучымся да юбілейных імпрэз старшыні Беларускага саюза кампазітараў Алены Атрашкевіч і заслужанага артыста краіны Уладзіміра Радзівілава. Убачым, як кітайская танцавальная традыцыя тонка пераплятаецца са славянскімі матывамі на сцэне Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра. Павіншуем актрысу Гродзенскага абласнога тэатра лялек Людмілу Паўлоўскую з атрыманнем звання «Заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь». Завітаем на рэпетыцыю балета «Баядэрка» ў Вялікі тэатр Беларусі. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Сёння адзначаецца Дзень славянскага пісьменства і культуры. 24 мая мы ўзгадваем святых роўнаапостальных братоў Кірыла і Мяфодзія, якія прынеслі на славянскую зямлю пісьменнасць. Вось ужо больш за 30 гадоў у Мінску з нагоды свята праходзяць міжнародныя кірыла-мяфодзіўскія чытанні. Сёлета 25 і 26 мая беларуская сталіца ў 32 раз стане унікальнай пляцоўкай, дзе сустрэнуцца спецыялісты і вучоныя з краін блізкага і далёкага замежжа, што працуюць у галіне багаслоўя, гісторыі, філасофіі, культуралогіі і рэлігіязнаўства. Гэтым разам чытанні прысвечаны тэме жанчыны ў гісторыі славянскага пісьменства і культуры. Усе культурныя установы краіны сёлета ладзяць мерапрыемствы да года беларускай жанчыны. Не стаў выключэннем і Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы. На бягучым тыдні там адкрыўся новы праект «Купалаўка. Гісторыя ў асобах». З дапамогай дакументаў, памятных рэчаў і фотаздымкаў, прадстаўленых Нацыянальным архівам Рэспублікі Беларусь, можна было пачуць галасы легендарных артыстак Купалаўскага. Скарыстаўся такой магчымасцю і даведаўся, якую ролю актрысы сыгралі падчас Другой сусветнай вайны, і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. З кожным годам сведкаў Вялікай Айчыннай вайны становіцца ўсё менш. І падобныя праекты — цудоўная магчымасць нагадаць, што ніхто не забыты і нішто не забытае. Тым больш, калі удзельнікамі вайны з'яўляліся сапраўдныя зоркі сцэны, якіх ведаюць па ролях у тэатры і кіно. У камінную залу Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы завіталі госці, журналісты, акцёры, калегі і супрацоўнікі установы, бо там адкрылася экспазіцыя пра жыццё знакамітых актрыс. Урачыстасці суправаджаліся выступленнямі музыкантаў Купалаўскага тэатра і спевамі маладых артыстаў. Когда обращаешься к оригиналам материалов, именно тем или иным архивным данным, то никогда ты не знаешь, какая уникальная информация будет изучена, в частности, через лица, через личности. Поэтому, конечно же, когда раскрывается вот эта вот глубина человека, именно те действия, которые они вкладывали в развитие, например, того же самого своей личной жизни Купаловского театра. И это очень важно, вот эта вот тонкость и их жизненный путь, который вот мы нашли в этих архивных делах. Падчас урачыстага адкрыцця выставы адбылася творчая сустрэча з народнымі артысткамі Беларусі Зінаідай Зубковай і Марыяй Захарэвіч, якая прачытала верш Анатоля Вярцінскага пра беларускіх жанчын і падзялілася ўспамінамі. У асноўным мы слухалі парадаў, конечно, рэжысёраў. Але і тыя артысткі, якія, ну, былі такія добразычлівыя, хацелі, каб у цябе нешта атрымалася, таксама сядзелі ў зале на рэпетыцыях, падглядвалі, а пасля раілі, што б яны хацелі ўбачыць у гэтай ролі. Вось, дапамагалі. «Купалаўка. Гісторыя ў асобах» — гэта сумесны праект тэатра з Нацыянальным архівам Рэспублікі Беларусь, які прадаставіў рэдкія дакументы, аўтабіяграфіі, анкеты, характарыстыкі, дакументы аб узнагароджаннях і прысваенні ганаровых званняў. Напрыклад, можна ўбачыць асабісты ліст па ўліку кадраў народнай артысткі СССР Лідзіі Ржэцкай, якую маладыя актрысы называлі мамай. Кожная сям'я, а тэатр — это сям'я. І мама павінна быць. У нас была такая мама, мама Лида, мы так ее и звали. Это Лидия Ивановна Ржецкая. Але ж дети бывают розныя. І ад таго, што яны не ламалі нашы характары, Гэта складывалось в одну сям'ю, дзе былі не толькі героі, але былі і камедыйныя артысты, і трагедыйныя артысты. Прадстаўленыя экспанаты Веры Пола, Зінаіды Браварскай, Лідзі Шынко, Галіны Александроўскай, Галіны Макаравай дазваляюць у кожным рукапісе прачытаць асабісты характар, які можна прасачыць праз пошчырк, словы, якімі самі гераіні выставы ацэньвалі свае творчыя дасягненні і ўнёсак у нацыянальную культуру. На экспазіцыі адлюстраваны удзел купалавак у партызанскім руху, іх мужнасць і стойкасць у гады, калі давялося апрануць салдацкі шынель замест сцэнічнага касцюма, як Вользі Юркова, якая ўдзельнічала ў баях і выводзіла са строю чыгунку, каб разграміць нямецка-фашысцкія гарнізоны. Вось дакументы Стэфаніі Станюты. Наколькі я ведаю, яна, напрыклад, сустрэла Вялікую Айчынную вайну у Адэсе, да, пасля яны былі ўжо эвакуіраваліся трупаў у Томск, а яшчэ ў Адэсе яна, по-моему, узначальвала группу народной вот самообороны. Да, самообороны. Я бы хотела еще заметить то, что она в своем листке пишет, что она мещанка, да, не скрывая об этом, и пишет о том, что она много училась, и училась в Москве, и здесь, и в Белоруссии. Конечно, 22 июня она встретила в Одессе, потому что труппа Купаловского театра находилась в то время на гастролях, и как раз 22 июня шел спектакль «Хто смяецца апошнім», и во время его было сказано о том, что началась война. Пакуль госці Купалаўскага з экскурсіямі наведваюць выставу, артысты працуюць ужо над новымі пастаноўкамі: «Голас яе сэрца» пра звычайных жанчын, якія працавалі ў тэатры на розных этапах, і спектаклем «Паводле чорнага замка Альшанскага» Уладзіміра Караткевіча. Сачыць за прэм'ерамі Купалаўскага тэатра будуць і далей Алесь Мойскі і Даніла Будгусаін. Даследаваць феномен жанчыны на вайне праз шэдэўры айчынных майстроў XX стагоддзя зараз можна ў Палацы мастацтва. Да Года беларускай жанчыны там разгарнулася выстава «Яе перамога» з калекцыі Беларускага саюза мастакоў. Работы класікаў айчыннай мастацкай школы раскрываюць заяўленую тэму не толькі праз батальныя подзвігі, але і скрозь прызму анталагічнага супрацьстаяння жаночага пачатку дэструктыўнай прыродзе вайны. На палотнах жанчына паўстае не ахвярай абставін, а актыўным суб'ектам гісторыі, надзеленым вялізнай духоўнай сілай. У экспазіцыі можна ўбачыць і адну бронзавую скульптуру. Гэта «Разоры войны» Мікалая Кандрацьева. Женщина это была мать, мать солдат, сыновей, ушедших на фронт, ждущая их. С другой стороны, женщины оставались в тылу, они оберегали детей, они заботились о выживании, и женщины встречали нашу армию и поднимали тоже нашу страну, хозяйство. У Нацыянальным мастацкім музеі на гэтым тыдні адбылася міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Аладаўскія чытанні 2026». Сёлета яна была прысвечана 140годдзю з дня нараджэння Мікалая Міхалапа, беларускага мастака-кераміста, першага дырэктара Дзяржаўнай карціннай галерэі БССР. У мерапрыемстве прынялі ўдзел мастацтвазнаўцы, спецыялісты ў галіне музейнай справы, рэстаўратары, гісторыкі і культуролагі. Яны абмяняліся вопытам па вывучэнні, захаванні і рэстаўрацыі калекцый. Сярод заяўленых тэм творчая спадчына Мікалая Міхалапа, музейная педагогіка, сучасныя тэхналогіі, выяўленчае мастацтва. У гэтым годзе вельмі прадстаўніча заяўлена рэстаўрацыя. І гэта выклікала вялікую цікавасць не толькі непасрэдна тых людзей, якія займаюцца рэстаўрацыяй, але і людзей, дастаткова далёкіх ад гэтай сферы. Таму што гэта такое пагружэнне ў пэўную майстэрню мастакоўскую тым ліку. Сустрэча не толькі з цудоўнымі творамі мастацтва, але і перш за ўсё з гісторыяй. На гэтым культурным тыдні сваё прафесійнае свята адзначылі супрацоўнікі храмаў муз. Міжнародны дзень музеяў. Найбольш вядомая традыцыя свята — культурная акцыя «Ноч музеяў». Упершыню ў нашай краіне яна адбылася ў 2005 годзе. Сёлета да яе далучыліся больш за 100 культурных устаноў. Экскурсіі, інтэрактыўныя пляцоўкі, майстар-класы, лекцыі, віктарыны, міні-канцэрты прайшлі не толькі напярэдадні, але і працягнуліся на гэтым тыдні. Так, музей Марка Шагала ў Віцебску прапанаваў здзейсніць экскурсію шпацыр па небе над Віцебскам. Палац Румянцавых і Паскевічаў у Гомелі павандраваць скрозь мінулае ў сучаснае. А Брэсцкі абласны краязнаўчы музей зладзіў мерапрыемствы, аб'яднаныя загадкавай тэмай «Яна». Раскрыць таямніцы сіняга колеру можна было падчас ночы музеяў у Нацыянальным мастацкім. Дапамагло адлюстраваць загадкавую атмасферу асвятлення, сучасная і класічная музыка. Можна было адчуць нават водар сіняга. Свае работы, натхнёныя мастацтвам, прадэманстравалі беларускія дызайнеры. Вельмі радуе, што наведвальнікаў вельмі шмат, што Гэта знак таго, што мы запатрабаваныя і мы на правільным шляху, што музей, ён тая пляцоўка, якая прыцягвае розныя катэгорыі насельніцтва, якія злучаны адным словам: мастацтва. Адна з пляцовак музея ў гэты вечар прапанавала адпачыць ад мітусні, паглыбіцца ў свет праекцыі сіняга. Гэта лакацыя дала магчымасць убачыць дыяслайды з карцінамі знакамітых мастакоў. Гэта то месца ў музеі, дзе мы глядзім на сіні колер на творах сусветных шэдэўраў жывапісу. Мы праз дыяпраектары глядзім на карціны такіх мастакоў, як Марк Шагал, як Іван Айвазоўскі і іншых. Побач з карцінай «Прагулка» Марка Шагала можна было ўбачыць, як ствараецца мастацтва. Тут маляваўся твор, натхнёны шэдэўрам віцебскага мастака. В самом сердце музея мы работаем в онлайн-формате. Это студенты художественного колледжа имени Глебова вместе со своим преподавателем, впечатлившись вот этим вот шедевром одной прогулки Русского музея, сегодня напишут большую работу по шагаловским мечтам. У артгасцёўні прайшла святочная праграма «На біс», якая ўключыла шэраг мерапрыемстваў, прысвечаных Беларускаму дзяржаўнаму акадэмічнаму заслужанаму харэаграфічнаму ансамблю «Харошкі». Так, на ўваходзе ў арт-прастору «Высокае места» гасцей сустрэла вялікая выстава «Харошкі. Жыццё на сцэне». Такая ретроспективная большая выставка в Беларуси впервые, где можно увидеть и фотографии, и костюмы, и афиши, и эскизы костюмов, и живописные полотна. И есть отдельная комната, посвящена Валентине Ивановне Гаевой, основателю коллектива. У межах святочнага вечара перад публікай выступіла і дзіцячая студыя ансамбля «Харошкі». Так, самыя маленькія прадстаўнікі калектыву прачыталі тэматычныя вершы, а сярэднія і дарослыя групы прадставілі лепшыя нумары са свайго рэпертуару. Пазнаёміцца са шматгранным жыццём алмазаведаў прапануе экспазіцыя «Бібліятэчны атлас». На гэтым тыдні ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі разгарнулася фотавыстава Валерыя Неўмяржыцкага, прымеркаваная да 20-годдзя новага будынка бібліятэкі. У увазе наведвальнікаў 44 здымкі, на якіх адлюстравана праца чытальных залаў, як захоўваюцца і рэстаўруюцца фонды, як ладзяцца экскурсіі і культурныя мерапрыемствы. Асаблівасць праекта — чорна-белая фатаграфія, якая акцэнтуе ўвагу на архітэктуры будынка. Черно-белая стилистика снимков выбрана не случайно, она отсылает к прообразу современной фотографии, гравюрам, которые в свое время были использованы и для периодических изданий, и для оформления географических атласов. Таким образом, снимки делают библиотеку и героем современного фоторепортажа, и объектом исследования страниц библиотечного атласа. 70 сезон Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага тэатра юнага гледача — гэта не проста юбілейная дата, а цэлая гісторыя сустрэч з гледачом, творчых пошукаў і пакаленняў артыстаў, для якіх сцэна стала сапраўдным домам. Сімвалічна, што менавіта ў гэты год тэатр быў занесены на рэспубліканскую дошку гонару, як прызнанне яго ўкладу ў культурнае жыццё краіны. Якія творчыя дасягненні забяспечылі установе такую высокую ўзнагароду, пра прэм'еры, якімі запоўніўся юбілейны сезон, а таксама спектаклі, што папоўняць рэпертуар тэатра ў год беларускай жанчыны, даведалася наша калега Татьяна Жданова. Вера Александровна, приветствуем вас и поздравляем Минский ТЮЗ с 70-летием. В год юбилея театр на республиканской доске почета. В чем престиж подобной награды для работников творческой сферы? Действительно, за все существование вот, да, республиканской доски почета, вот с тех пор, как президент подписал указ о ее создании, ни один театр не попадал на эту доску. Я 2 года была бессменным ведущим республиканской доски почета, и с некоторой завистью и грустью я смотрела на этих счастливых людей, заслуги которых были признаны не только как бы их потребителями, там, да, в нашем случае зрителями, но и государством. А какие творческие достижения театра обеспечили столь высокую награду? Я хочу сказать, что за 4 года мы сделали колоссальный рывок. Колоссальный. Мы из театра, о котором никто не знал и в который никто не хотел приходить, мы сделали театр, в который невозможно купить билет. Мы открыли новые направления: Дубай, Стамбул, мы в Таджикистане, в Узбекистане побывали. То есть мы движемся, мы развиваемся, мы полностью обновили репертуар. За 4 года мы поставили 28 премьер. 28 премьер, просто вдумайтесь в это. И вот сейчас выпустили 29-ю. Мы приглашаем бесконечно режиссеров. И мы поняли, что зритель нас любит. Мы единственный театр для детей и юношества в стране. Нет больше такого театра. Мы постоянно делаем различные образовательные программы и для юных, и для более взрослых зрителей. И, конечно, очень круто, что мы переломили стереотип о том, что театр юного зрителя – это только для детей. И действительно, у нас театр для всех от 0 до 99. Если вам чуть больше 99, но вы еще в состоянии дойти до театра, мы вас ждем. Ведь у нас очень разные спектакли. Да, мы придерживаемся некой формы современной, модной, чтобы были инстаграмные картинки. Мы разрешили снимать у себя в зале первыми, да, мы призываем к этому снимать и выкладывать это в социальных сетях, и отмечать наш аккаунт. То есть мы ведем огромную работу еще рекламную. И вот это самое сложное. Зацепить зрителя названием, материалом, чтобы он был необычный, чтобы его ни у кого не было, там, например, да, вот как последняя премьера «Люди на болоте», Иван Мелиш, 105 лет со дня его рождения. Было забыто это произведение, оно давно очень не шло на театральной сцене Республики Беларусь. А какой он своевременный, какой он про нас, про нашу идентичность, про белорусов, как он попал в год белорусской женщины. То есть настолько все совпало, и даже премьера состоялась вот как раз в год, когда 45 лет с тех пор, как вышел фильм, который вошел в золотую коллекцию Беларусьфильма в постановке Виктора Турова. Действие в романе происходит 100 лет назад, в 1926 году, понимаете? То есть настолько много вещей совпало и сошлось, но это не пришло из воздуха. Мы действительно сейчас работаем как завод. Мы играем везде, на улице, в поле, в лесу, в санатории, в лагере. То есть куда бы вы нас ни отправили, ТЮЗ настолько мобильный, он может сыграть везде. В прошлом году ТЮЗ открыл юбилейный сезон. А какие премьеры увидели зрители и где побывал театр? У нас февраль-март 2026 года он был просто посвящен Республике Беларусь. Мы объездили все областные практически города, вот, которые нас уже давно просили, давно звали. И то ли еще будет. Но возвращаясь все-таки к премьерам, наверное, самая главная премьера, которую мы осуществили для юных зрителей, это «Ежик в тумане». Это большая мечта была Тани Самбук и большая моя любовь сейчас из всех детских спектаклей. Мы сделали Новый год на двух площадках, в Театре юного зрителя и во Дворце независимости. Вот уже 2 года мы делаем елку, и оба спектакля оказались мега успешными. Потом мы выпустили сказку о потерянном времени, тоже очень забытый материал, но выпустили ее на белорусском языке в инсценировке Анны Джамилашвили на «Перату минулое». А как завязываются творческие связи ТЮЗа? За 4 года подписано 28 меморандумов о сотрудничестве, и практически 22 или 23 из них мы уже реализовали. Совместными проектами, гастролями, связями и так далее. И, конечно, второй год подряд получить поддержку от Росконцерта, вот эту финансовую большую подушку больших гастролей, это огромный успех. Мало кто 2 года подряд получает такую возможность. Я думаю, что это действительно тоже связано с тем, что мы очень мощно заявили о себе в Российской Федерации. Мне кажется, уже нету такого региона, который не знает, что такое Минский ТЮЗ. То есть такое количество фестивалей мы объездили, столько призов мы привезли. Мы не возвращаемся никогда с пустыми руками с фестивалей. Никогда. Такого не было. Вера Александровна, какими мероприятиями отмечаете Год белорусской женщины? Сама я лично, во-первых, получила очень серьезную награду. Я стала женщиной года Беларуси, в частности, города Минска. И мне вручили приз. Это было очень прям приятно и почетно лично для меня. Но я думаю, что для театра в том числе. Это хороший старт в Год белорусской женщины. И, конечно, я провела достаточно большое количество встреч со зрителями. И это были встречи и с профсоюзным активом, и мы встретились просто в библиотеке, провели встречи на предприятиях. Ну, то есть, как бы мы идем этим путем, и мне кажется, что вот еще одну премьеру, которую мы выпустим в ближайшее время, это 30 сентября, мы представим на суд зрителей спектакль «Бесприданница» в постановке Сусанны Царюк, и это тоже очень женская история. Юбилейный год продолжается. Какими еще событиями он запомнится? Третий год подряд нам доверили делать шоу «Родное модное», фестиваль в Итоке. Мы 5 числа сыграем в Светлогорске. А следующее, что мы выпускаем, Ксения Самодурова, которая у нас поставила блестящую пиковую даму, она представит на суд зрителей к 105-летию Федора Михайловича Достоевского «Преступление и наказание». Если вы обратили внимание, ТЮЗ работает по школьной программе. Мы стараемся не отклоняться от этого пути и все-таки давать нашему зрителю, и юному, и взрослому, тот репертуар, который обязательно к прочтению в школе. У Беларускай дзяржаўнай філармоніі працягваецца фестываль музыкі «Мінская вясна». На гэтым тыдні ў яго афішу трапілі адразу два юбілейныя творчыя вечары. Першы быў прысвечаны старшыні Беларускага саюза кампазітараў Алене Атрашкевіч. Алена Віктараўна — аўтар шматлікіх духоўных і свецкіх твораў для харавых калектываў. Яе сачыненні ў гэты вечар выканалі дзяржаўны камерны хор, харавая капэла імя Шырмы і мітрапалічы хор Святадухава кафедральнага сабора. «Душа моя» – это мое первое сочинение, моего большого крупного сочинения кантата, которое когда-то я, обучаясь в Ленинградской консерватории, написала. И, в принципе, с него начался мой путь. Таксама ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі гасцей на гэтым тыдні сустракаў заслужаны артыст краіны Уладзімір Радзівілаў. Майстар пародыі і гумару адзначыў адразу тры важныя даты: сваё 65-годдзе, 40 гадоў творчай дзейнасці і 30 гадоў у ролі галоўнага Дзеда Мароза краіны. Далучыліся да віншаванняў фальклорны гурт «Купаленка», шоу-балет «Феерыя», творчая майстэрня эстраднага мастацтва «Хвілінка» і шэраг артыстаў айчыннай эстрады. Праздник большой, праздник для меня хороший. Я думаю, то, что порадовать зрителей можно хорошими песнями, хорошим юмором, хорошей улыбкой. Ну а самое главное, теплота артистов, которые пришли меня поздравить с юбилеем, это самое дорогое. Вечныя каштоўнасці прадставіў на гэтым тыдні на сцэне філармоніі джаз-трыа «Трансформер» пад кіраўніцтвам піяністкі Алены Вашкевіч. Ужо 20 гадоў калектыў прапануе слухачам джазавыя апрацоўкі класікі. Былі розныя склады музыкантаў, але «Трансформер» працягвае спалучаць розныя сусветы. Гэта музыка з эксперыментальнымі красовер-праграмамі. У новай праграме сачыненні вядомых кампазітараў Баха, Бетховена, Бізе гучаць у сучасных аранжыроўках, трансфармуюцца ў новае гучанне з элементамі джаза і не толькі. Проекты стали расширенными, такие и классика, и джаз мы играли, даже было такое, что первое отделение классическое, второе полностью вот в таком кроссовер стиле. И поэтому вот это все такое очень гибкое, мобильное. Беларуска-кітайскі дыялог на мове танца. На сцэне Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра на гэтым тыдні прапанавалі харэаграфічны спектакль з удзелам трупы класічнага балета установы і артыстаў з Паднябеснай. Павандравала па вялікім шаўковым шляху і ўбачыла, як кітайская танцавальная традыцыя тонка пераплятаецца са славянскімі матывамі, наша карэспандэнт Алеся Давідович. Асновай для сумесных праектаў стаў канцэрт да Новага года ў лютым. Працягвае супрацоўніцтва спектакль. У ім раскрываецца гісторыя вялікага маршруту, які злучыў захад і ўсход. Пастаноўка аб'яднала розныя харэаграфічныя школы і стылі. Гледачы адправіліся ў захапляльнае падарожжа, якое пачалося ў Паднябеснай і завяршылася ў сэрцы Беларусі. Кожны танец — гэта асобны кіраўнік у летапісе шаўковага шляху. Каб прадставіць нашу краіну, былі выбраны фрагменты з балета «Купалле». Так как шелковый путь — символ союза, символ дороги, символ преемственности, символ такого взаимодействия двух культур, то нам было важно станцевать что-то в таком стиле белорусского танца, то есть показать нашу белорусскую школу. А так как у нас есть прекрасный балет «Купалье», такая визитная карточка нашего театра, конечно же, первая мысль — это эпизоды из этого спектакля танцевать. Мы танцуем два эпизода. Это эпизод «Избранница» и «Стихия огня». Это таких два контрастных номера, но они точно вплетены во всю структуру этого концерта. Кожная частка балета «Купалле» — аповед пра розныя стыхіі. Пастаноўка злучыла ўзаемаадносіны чалавека і прыроды, абрадавасць, сімвалізм, магію і цуды купальскай ночы. Год назад была постановка на национальную тему. Главное, как героиня избранница, которая избирается для жертвоприношения. И хореография используется как современная, мы не скажем, что там народная, или как-то там как стилизированная классическая, такая неоклассика исполняется. Во втором акте девочки представлены на пальцах, как они все избранницы, а в первом акте мы исполняем это в мягкой обуви, балетках. Пакуль артысты чакалі выступлення за кулісамі, а таксама ў грымёрках, гледачы маглі стаць удзельнікамі чайнай цырымоніі ў фае. Гасцям прадставілі розныя гатункі і распавялі пра кожны. Менавіта чай паступова стаў адным з галоўных экспартных тавараў Кітая на шаўковым шляху. 我们今天主要是以丝绸之路为主題。 Асноўная тэматыка праекта — гэта адзін пояс, адзін шлях. Гэта шлях, які ідзе з Кітая, Сіаня, наўпрост у Беларусь. І сёння асноўныя элементы праекта — шоўк, фарфор, чай і духмянасці. Праект «Шаўковы шлях. Ззянне культуры і танцы з зоркамі» падрыхтаваны пад патранатам посольства Кітайскай Народнай Рэспублікі ў нашай краіне. Прывітала гасцей вечара дарадца-пасланнік посольства КНР у Беларусі Сун Яньпін. Древний шелковый путь был не только торговым путем, но и путем дружбы, внесший значительный вклад в развитие и прогресс человеческой цивилизации. Адкрыўся вечар нумарам «Сыны вялікай ракі». Увесь спектакль распавядаў пра сустрэчу культур, узаемнае ўзбагачэнне традыцыі, пра тое, як праз стагоддзі і тысячы кіламетраў нараджаецца адзіная мастацкая прастора, а танец становіцца універсальнай мовай, здольнай перадаць усю палітру эмоцый ад радасці адкрыцця да тугі па доме. Гэты касцюм паходзіць з Дуньхуана, дынастыі Тан, і ён праз шаўковы шлях дайшоў да нас, і якраз такі ён мае вось гэтую энергетыку нумара «Рэха заходняга краю». Далейшая падзея, якая аб'яднае беларускіх і кітайскіх артыстаў, прэм'ера «Салаўя» на музыку Ігара Стравінскага і Андрэя Цалко. Падзея адбудзецца 10 ліпеня. У новым спектаклі Сяргей Мікель выступае не толькі харэографам-пастаноўшчыкам, але і аўтарам лібрэта. Спектакль сложный, и для восприятия он, наверное, будет таким очень красочным, легким, так как это музыка Стравинского, но тема китайская, то есть здесь соединяются такие вещи, как европейская музыка, подход европейской музыки и взгляд на китайскую тему, потому что это сказка Андерсена, и действие этой сказки происходит при дворе китайского императора. И здесь много очень перипетий, есть живой соловей, есть искусственный соловей. Это сопоставление искусственного и подлинного, то есть это ложное искусство и подлинное настоящее искусство. Акрамя кансультацый па касцюмах, візуальных рашэннях, кітайскі бок прадставіць для спектакля «Салавей» фрагмент, дзе артыстамі будзе паказаны традыцыйны танец дракона. А на гэтым культурным тыдні вандравалі па шаўковым шляху Алеся Давідовіч і Дмітрый Шаўцоў. Гродзенскаму абласному тэатру лялек 45. За гэты часам было пастаўлена больш за 150 спектакляў. Яго сцэна з'яўляецца адной з самых старых у Беларусі, а дзень нараджэння калектыў адзначае ажно тры разы на год: 2 лютага, 1 і 11 лістапада, а паўнапраўны чацвёрты дзень нараджэння — дата першай прэм'еры 25 мая. Галоўным экспертам па гісторыі тэатра з'яўляецца Людміла Паўлоўская. За плячыма ў яе ўжо 43 сезон і сыграна больш за 100 роляў. Сёлета вядучая актрыса установы была адзначана ганаровым званнем «Заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь». У чым сакрэт папулярнасці гродзенскага калектыву, пра спектаклі, што лічацца візітнай карткай абласнога тэатра лялек, а таксама брэнд установы фестываль лялькі над Нёманам у наступнай размове. Людмила Васильевна, примите наши поздравления с почетным званием «Заслуженный артист Республики Беларусь». И, конечно же, с юбилейным сезоном в вашем родном Гродненском областном театре кукол. Гродненский областной театр кукол отмечает в году сразу целых 3 дня рождения. Каждой дате готовитесь особенно? Ну, сейчас уже прошли годы, и мы, не скажу, что особенно готовимся, но вспоминаем. Потому что я думаю, что ни один театр в Беларуси не имеет такой истории интересной, что именно театр кукол он на нашей, как я говорю, Гродненской земле рождался трижды. Первый раз, я уже можно упомяну, это был 1940 год, и тогда к нам на гастроли приехал знаменитый, великий Сергей Образцов. Он целый месяц гастролировал именно в этом театральном здании, где сейчас находимся мы. Тогда режиссер такой был Ерема и его жена София, они просто были в восторге от специфики этой работы, и он помог, он много сделал для этого, и тогда приняли постановление и открыли Государственный театр кукол Западной Белоруссии. Второе рождение театра – это был конец 46-го года и, можно сказать, 47-го года, уже после войны, и тогда он был открыт как самодеятельный кукольный театр, как тогда называли, при Доме народного творчества. Почти до 60-х лет они проработали. И вот третье рождение – это, конечно, постановление в 1980 году было. И в 81-м, вот сейчас, в 20-х числах мая, состоялся первый спектакль, премьера, уже настоящее театральное рождение театра, премьера спектакля «Людвиг и Тутта». И, кстати, вот этот конвертик, вот, это старый конвертик, который был того первого самого спектакля майского 1981 года. И мне доверили играть еще этого лисенка. И я вот играла в первом спектакле нашего театра. Какие спектакли еще за эти годы можно назвать визитной карточкой коллектива? Очень многие. Вообще у меня есть волшебная тетрадь. И я записываю сюда все поставленные спектакли за все 45 лет. Их на сегодня 160. Многие спектакли становились визитными карточками. Это и «Пиковая дама», и «Трагедия Макбете». И сейчас многие спектакли поднимаются, восстанавливаются, потому что, ну, это жизнь. За столько лет ведь поменялась много раз труппа, много раз. А я все работаю. Как интересно. В 45-й юбилейный сезон какие премьеры представили зрителям? Олег Олегович Журда поставил «Альпийская баллада» на военную тему. Очень интересный спектакль. Военная тема проникает в душу нашей молодежи, нашим молодым артистам и очень-очень так трогает прямо до глубины души. В Гродненском кукольном на сегодняшний день целых три сцены. Это старейшее театральное здание в нашей Республике Беларусь. Ему 252 года. Представляете? Вот этому зданию. Да, вот этому зданию. Ну, это потом уже пристроили вот этот карман. В нем всегда работали театры. Разные, приезжие. Представляете, какая там энергетика, какая там аура. Когда в 1984 году мы перешли сюда, в это здание, конечно, сцена драматическая, она не очень подходит к специфике театра кукол. Но мы ее не переделываем, мы приспособились, потому что это история. Театр наш интересный, заслуживает внимания не только нашей страны, но нас стали приглашать на разные фестивали. И мы, когда приезжали, спектакли, которые ставились на нашей большой сцене, ну, там, Шекспира, «Сон в летнюю ночь», там, или еще какие-то спектакли, они казались большие. А в Европе, когда мы ездили, там в основном театры кукол очень маленькие. И стали делать более мобильные спектакли. И детские, и взрослые, чтобы мы как бы помещались в их размеры. И когда мы приезжали сюда, мы получали часто, наш театр получал первые места, а то и гран-при. И, конечно, городу хотелось смотреть знаменитая «Пиковая дама», там, «Трагедия Макбете», там еще какие-то спектакли. И поэтому фойе приспособили под сцену для этих, она у нас малая сцена. Там ставится, когда надо сиденье, когда не надо, убирается. Он у нас многофункциональный. Потом у нас есть одно помещение, там был музей. Теперь мы открыли музей вот к юбилею театра в другой комнате. А то помещение, там ставятся спектакли для маленьких 2+. Они идут полчаса, они на пуфиках, на коврах, в носочках. Тоже пользуются большим успехом. Поэтому у нас три зала, как мы говорим, камерная сцена, малая сцена и большая сцена. И зрители охвачены, ну вот, как я говорю, 2,5 годика до преклонного возраста. Какие хотите спектакли? Юморные, жанр, драматические, трагедии с детьми, игровые, все что угодно. С 2013 года театр проводит свой собственный фестиваль «Ляльки над Нёманом». В этом году кто уже подал заявку на участие? Ну, уже поступают много заявок. Это у нас будет четвертый. Осенью как раз мы готовимся к нему. И, конечно, будут и наши спектакли показаны, те, как обычно. Из России много подают, из бывших советских республик много подают. Всегда, когда у нас проходили те три фестиваля, ну, столько наплыв был, что я помню второй фестиваль. У нас было по 4 спектакля в день, наших сцены не хватало, мы использовали сцену драматического театра и рядом Дом культуры. Столько было желающих, столько мы принимали. Поэтому, конечно, это событие, которое мы ждем, ожидаем и думаю, что оно будет интересным. Яркі, бліскучы, феерычны – гэта ўсё пра яго, пра вялікі тэатр Беларусі. Заўтра Нацыянальны акадэмічны тэатр оперы і балета адзначыць свой 93-й дзень нараджэння. У рэпертуары установы каля 90 оперных і балетных спектакляў. Чацвёртай прэм'ерай гэтага сезона стане балет Людвіга Мінкуса «Баядэрка» у рэдакцыі Ігора Колба. 6 чэрвеня спектакль адкрые творчы праект тэатра «Балетнае лета ў Вялікім». Убачыла, як ствараецца гісторыя кахання, што аказалася мацнейшай за смерць, але слабейшая за падступства, наша карэспандэнт Лізавета Лапіна. Неразбуральны землятрус на балетнай сцэне, вяртанне страчаных традыцый 19 стагоддзя і галоўная інтрыга гэтага тэатральнага лета. Усяго праз 2 тыдні наведвальнікі Вялікага тэатра Беларусі змогуць паглыбіцца ў легендарную гісторыю Баядэркі, на рэпетыцыю якой мы сёння завіталі. Упершыню балетная сцэна пабачыла знакамітую Баядэрку ў 1877 годзе, прэм'ера якой адбылася ў Вялікім тэатры ў Санкт-Пецярбургу. Над арыгінальнай пастаноўкай, натхнёнай драмай «Шакунтала» і баладай Гёты «Бог і Баядэра», працавалі аўтар лібрэта Сяргей Худзякоў і харэограф Марыус Пеціпа. Сёлета сваю унікальную версію класікі прапаноўвае і галоўны балетмайстар Вялікага тэатра Беларусі, заслужаны артыст Расійскай Федэрацыі Ігар Колб. Мне пришлось взять смелость на себя и предложить, согласно правильной стилистике Петипа, как это задумывалось, версию, не копию, как мы привыкли там переносить что-то. Пусть это даже это хорошее, но это чья-то копия. Как мне кажется, на сегодняшний день театр обладает всеми возможностями для того, чтобы делать именно версии, достойные артистов, которые на сегодняшний день работают в этом театре. Сюжэт пастаноўкі прапановвае паглыбіцца ў нязменную гісторыю трагічнага кахання паміж галоўнымі героямі твора, храмавай танцоўшчыцай баядэркай Нікей і мужным, адважным воінам Салорам. Улюбёныя далі адно аднаму свяшчэнную клятву вернасці, што пала пад націскам любоўнага трохкутніка і здрады Салора, які згадзіўся ажаніцца з дачкой магутнага раджы Гамзаці. Ее отец поставил, ну, перед фактом, что ты выходишь замуж. Он показал ей картину жениха, и она согласилась, и он ей понравился. И нельзя ее назвать, не знаю, антагонистом, наверное, этого балета. У всех своя правда, у каждого героя. Нягледзячы на традыцыйнасць сюжэта, галоўны балетмайстар унёс і новыя партытуры. Дзякуючы балетнай музыцы Людвіга Мінкуса, выходзячы за межы спектакля, камандзе Вялікага тэатра ўдалося стварыць вялікую частку новага музычнага матэрыялу. Нанова былі зроблены адажыё першага акта, першая сцэна Салора і Нікі. Многія харэаграфічныя фрагменты былі спецыяльна мадэрнізаваны пад маладых артыстаў. Значная колькасць сцэн з мінулых версій Баядэркі была прыбрана. Танец залатога ж башка застаўся і ў новым балеце. Аднак замест арабчат прыйшоў новы персанаж арабчонак, які дазваляе развіць гісторыю, у тым ліку шлях самой Нікі. Таксама Ігарам Колбам быў узноўлены фінал пакарання, гнеў багоў з разбурэннем храма. Аднак, нягледзячы на змены і спалучэнне лепшых традыцый балета Баядэрка 19 і 20 стагоддзяў, многія сцэны засталіся ў амаль некранутым выглядзе. Напрыклад, класічны эпізод царства ценяў. Былі ўнесены праўкі і ў харэаграфію галоўных персанажаў. Так, у партыі самой Баядэркі Нікі з'явілася вялікая колькасць сольных фрагментаў. Была ускладнена і партыя Салора. Сам персонаж по-своему интересный, он немножко изменился с предыдущей редакцией, добавились много танцевальных па, прыжковых движений, так как и мизансцен тоже прибавилось. Игорь Павлович все это рассказывал лично, показывал. Акрамя харэаграфічнага складніка, мадэрнізаваны ў пастаноўцы і яе эмацыянальны бок. Так, фундаментам новай версіі балета Баядэрка стала пантаміма. Есть принципиальное количество пантомимы, которое поддерживает танец. И, как мне кажется, на сегодняшний день соотношение танец и пантомима, оно соблюдено настолько верно, что, я бы даже сказал, стало испытанием артистам, потому что мы не привыкли к этому. То есть, ну, во-первых, мы не воспитаны на этом репертуаре, который был бы в театре, мы не привыкли к этому, и, в принципе, вот это соотношение тоже является таким новшеством, как мне кажется, в этом спектакле. Раскрываюць гісторыю, перадаюць эстэтыку той эпохі і дапаможныя фактары, такія як магчымасці сцэнаграфіі, абраныя касцюмы і рэквізіт, маляўнічасць, вытанчанасць тканіны, расшытай стразамі і паеткамі. Кожная дэталь адзення і афармлення перадае ўсходні каларыт, што пранізвае пастаноўку Баядэркі. Культура Индии вдохновляла в основном. Ее удивительные костюмы, архитектура. И на самом деле Индия, она очень разнообразна, она включает в себя очень много составляющих. Это есть и части индуистской религии, это и исламская религия. Это достаточно сложный, особенно вот в наше время, такой пласт культуры, переплетенный между собой. Пабачыць галоўную балетную прэм'еру гэтага лета можна будзе ўжо 6 чэрвеня ў Вялікім тэатры Беларусі, куды завітаюць, як і на гэтым культурным тыдні, Елізавета Лапіна і Дмітрый Міскевіч. Мы рады былі пазнаёміць вас з юбілеямі, прэм'ерамі і канцэртамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.